بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахан вай 10-гӀа йолу мажлис ю Андалус тарих юьйцуш. Хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьехийра Аззаллакъа олуш болу тӀом, 479-гӀачу шарахь хилла болу, керстанех коьртехь Алфунсу Садис волуш, бусулбанех коьртехь Юсуф ибн Ташфин волуш, рахьимахуллахӀ. Оцу тӀамехь керстанех эскар дегге хӀаллакдина дӀадаьккхира бусулба наха, 100 стаг бен кӀелхьара ца волуьйтуш. Оцу 100 стагана юккъехь Алфунсу Садис кӀелхьарвелира, керстанех паччахь, цхьаьна кога цийне. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа ши-кхо бутт баьлча, Алфунсу Садис велира, цуьнан меттана керстанех паччахь цуьнан кӀант хӀоьттира. Оцу тӀамехь шайна хилла болу эшамана юханехь керстанахана чу са ца догӀуш, юханехь церан ницкъ гул ца луш, 20 шо хан елира. Оцу 20 шарахь бусулбаний, керстаний юккъехь кхин тӀом ца хилира. ТӀаккха 500-гӀачу шарахь Юсуф ибн Ташфин дӀакхелхира, 100 шо долуш воккха стаг волуш. И дӀакхелхича, цуьнан меттана бусулбанех паччахь Юсуф кӀант Ӏали хӀоьттира. Мурабитунийн пачхьалкхо дукхах долу Андалус латтанаш керстанаха хьадаьхна хилла долу бусулба нахера. Юханехь и латтанаш хьадехира цара, амма бакъду ТӀулайтӀила олуш йолу гӀала хьа ца яккхалуш йиссира цаьрга, хӀунда аьлча ТӀулайтӀила Андалусехь уггара а чӀогӀа гӀала хилла. Оцу гӀалан гондахьа йолу юьрташ хьаяьхна цара, амма бакъду и гӀала ша хьа ца яккхаелла цаьрга. ТӀаккха 501-гӀачу шарахь Юсуф ибн Ташфин дӀакхелхина нисса шо даьлча, юха а бусулбаний, керстаний юккъехь боккха тӀом хилира, Акълиш олуш болу тӀом. Оцу тӀамехь бусулбанех коьртехь Ӏали вара, Юсуф кӀант, керстанех коьртехь Алфунсу Садис кӀант вара. Оцу тӀамехь а АллахӀа бусулба нахана боккха толам белира, керстанех эскарах 23 эзар стаг вийра. ТӀаккха 509-гӀачу шарахь бусулба наха юха а Джузурул Бильяр олуш йолу и гӀайренаш юха а хьаехира, хьалха Андалусехь бусулба нах бекъабелла болчу хенахь керстанаха хьаяьхна хиллера уьш. Ткъа хӀинца Мурабитунийн пачхьалкхо юханехьа керстанахера и гӀайренаш хьаехира. ТӀаккха 512-гӀачу шарахь Мурабитунийн пачхьалкхехь МагӀрибехь революци гӀаьттира мурабитунашна дуьхьал. И революци бахьанехьа Мурабитунийн пачхьалкх чӀогӀа гӀелъелира, шина тӀамехь, тӀаьхьий-хьалхий эша а ийшира, Кхатанда олуш болу тӀамехь а ийшира, Ал-КъулаййӀа олуш болу тӀамехь а ийшира бусулба нах. Вай дӀаяхана йолу мажлисехь хьаха ма-дарра, Мурабитунийн пачхьалкх 440-гӀачу шарахь кхоллаелла йолаеллера Ӏабдуллах ибн Ясин гучуваларца. Цул тӀаьхьа жим-жима кхуьуш мурабитунийн жамаӀат кхиира Абу Бакр ибн Ӏумар ал-Ламтуни. Ӏабдуллах ибн Ясинах схьакхетарца церан жамаӀат гуттара а чӀогӀа шоръелира, цул тӀаьхьа жим-жима хуьлуш церан жамаӀатах пачхьалкх хилира. ТӀаккха и пачхьалкх цул тӀаьхьа хан яьлча шераш дӀадевлча Африкехь 20-х сов пачхьалкх керахь йолуш онда пачхьалкх хилира, цунах онда ницкъ хилира. ТӀаккха Юсуф ибн Ташфин, рахьимахуллахӀ, Андалус латтанаш а мурабитунийн пачхьалкхех хьатуьйхира, вай хьаха ма-дарра. ТӀаккха иштта дуккха а латтанаш керахь долуш и онда пачхьалкх хиларе терра дуккха а дуьненан рицкъанаш кхаьчна царна кера. ТӀаккха оцу дуьненан рицкъанех, дуьненах бусулба нах Ӏехабала буьйлабелла, мурабитунийн пачхьалкх гӀелъелла йолаелла. Юсуф кӀант Ӏали а, Юсуф дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀоьттина волу иза а шен да санна воккха муджахӀид хилла иза, АллахӀан новкъахь гуттар а къахьоьгуш стаг хилла иза. Мурабитунийн пачхьалкх керстанца джихӀад дечара соцуш ца хилла, амма бакъду и иштта доллушехь дуьненах нах Ӏехабала болабелла, дуьненах чӀогӀа фитан хилла даьлла нахана. ТӀаккха дӀадоьдуш джихӀад доллушехь, соцуш доцуш, дӀадоьдуш джихӀад доллушехь, нах дуьненах Ӏеха хӀунда белла аьлча, мурабитунийн пачхьалкх шен болу ницкъ а, шен йолу ойла а джихӀадан тӀеэхийтина, бусулба динехь йолу кхин йолу агӀонаш теснитина хилла цара, маллина хилла цара, нахана дин Ӏамадар, нахана дин довзийтар, нахана дин хьехар агӀо теснитина хилла цара, шайн болу ницкъ а, шайн йолу ойла а ислам динехь цхьана агӀор тӀеэхийтина хилла цара. ДжихӀад агӀор тӀеэхийтина цара, кхин мел долу хӀума малдина дитина хилла цара, цундела нах дин кӀезиг довзаре терра дуьненах Ӏехабала буьйлабелла. Мурабитунийн пачхьалкхехь чӀогӀа къинош совдевлла, корта Ӏуьллу зударий арабуьйлуш хилла, къаркъанаш духкуш оьцуш хилла, мурабитуни пачхьалкхехьа къаркъанаш деш цхьаьна хилла, дуккха а Ӏелим нах боллушехь пачхьалкхехьа, оццул даккхий къинош мурабитуни пачхьалкхехь гучудуьйлуш хилла. ТӀаккха Ӏелим нах бан а болуш и къинош гучудийлар бахьана, оцу заман чохь Ӏелим нах цхьа кӀезиг бен, шена тӀе Ӏамал ца йогӀалуш долу хӀуманаш дуьйцуш, наха деш долу и даккхий къиношца бала боцуша, я оцу къиношал а хьалха дийца дезаш ду хӀара хӀуманаш бохуша, иштта цхьа кегийчу хӀуманаш тӀаьхьа бевлла, кегийчу хӀуманех лаьцна даккхий жайнаш язъеш, оцу кегий хӀуманаш къуьйсуша, яккхий дискуссеш еша, шайн йолу ойла а оцу тӀехийтина бохкуш хилла. Масалан, оцу заман чохь Ӏелим наха къуьйсуш хилла, ламаз дечу хенахь куьйгаш гай тӀе дехка деза я накхана тӀе дехка деза, накхана тӀе дехка дезахь, муьлхачу агӀор дехка деза, дог долчу агӀор дехка деза я дог доцчу агӀор дехка деза. ТӀаккха ташахӀуд доьшучу хенахь, пӀелг ташахӀуд деша дӀаволлушшехь айба беза, я юкъаваьлча айба беза, айбеш хилча а муха айба беза иза? Ласта а беш айба беза, я айбинчул тӀаьхьа ласто беза, бохуш, и кегий хӀуманаш дуьйцуша, оцу тӀехь кӀаргбелла, чу а бахана, оцу тӀехь бохкуш хилла, амма бакъду наха деш долу къинош, нахана юкъахь даьржина долу оцу эрчу хӀуманаш цийний бала ца хилла Ӏелим нехан. Цундела дуккха а баккхий Ӏелим нах боллушшехь къинош даьржина мурабитуни пачхьалкхехь. ТӀаккха хьал иштта телхча, АллахӀан суннатехь ма-хиллара, юханехь и хьал нисдеша, юханехь нах АллахӀан дин тӀе юхабалош, АллахӀан дин юха карладоккхуша нах бу гучубовлуш. Андалус силсилат вай дӀайолийначу дуьйна дӀа вайна и АллахӀан суннат масийттаза ган а гина, бусалбанех хьал телхча, уьш АллахӀан некъа тӀера галбовла бевлча, АллахӀа царна юханехь уьш АллахӀан некъа тӀе буьгуш, юханехь царна шен дин карладоккхуш нах бохкуьйту. ТӀаккха иштта тишделла долу оцу хьолехьа мурабитуни пачхьалкхехь гучувелира Мухьаммад ибн Тумерт бохуш волу таг. Мухьаммад ибн Тумерт бохуш верг барбарех таг ву иза, Масмуда олуш долу тайпанех таг хилла иза. Цхьаболчара иза Ӏаьрбо ву аьлла, амма бакъду нийса дерг иза барбари хилар ду. Мухьаммад ибн Тумерта мурабитуни пачхьалкхехь хьал нисдо ша аьлла меттахвелира иза, нисдан дагахь, нисдан негат долуш, амма бакъду хьал нисдеш цо лелийна болу некъ Ӏабдуллах ибн Ясин лелийна некъах тера бацара, я цул хьалха дӀабахана болу хьал нисдеш хилла болу наха лелийна болу некъах аьттехьа а тера бацара. Мухьаммад ибн Тумерта 473-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла иза, чӀогӀа динех тасаелла, дин лелош йолу хӀусаме хьала а кхиъна иза. ТӀаккха шен 27 шо долчу хенахьа Ӏилма Ӏамо араваьлла иза, Къуртуба вахана иза уггар хьалха Ӏилма Ӏамо. Оцу заман чохьа Ӏилма Ӏамо араваьлла волу таг, Ӏилма лохуш волу таг, цхьана махка воьдуш, вукху махка воьдуш, иштта бес-бесара Ӏелим нахана тӀелелаш Ӏадат хилла, цундела уггар хьалха Къуртуба вахана иза. ТӀаккха Къуртубехьа Ӏилма Ӏамийна цо, цуьнех кхачам бина ца Ӏаш, Александри вахана иза, Александрера дӀа Макка вахана иза, цигахь хьаж дина цо, цигахь болу Ӏелим нах цийний Ӏилма Ӏамийна цо, юха цигара ша ваьлча Багдаде вахана иза. Багдадехьа оцу заман чохь инзаре дукха Ӏелим нах хилла. Ӏелим нах дукха хиларел сов, бес-бесара Ӏелим нах хилла цигахь, шиити Ӏелим нах хилла, муӀтазилити Ӏелим нах хилла, ахӀлус-сунна Ӏелим нах хилла, бес-бесара тобаний дуккха а Ӏелим нах хилла. Оцу массо а Ӏелим нахаца, оцу бес-бесара тобаний Ӏелим нахаца вахьа а хуьйшуш Ӏилма Ӏамийна цо. Юха тӀаьххьара цигара ваьлча Шаме вахана иза, Абу Хьамид ал-ГӀазали бохуш волу Ӏелим тагаца Ӏилма Ӏамийна цо. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа юханехь Александри хьавеана иза. Александри хьакхаьччачу хенахьа Мухьаммад ибн Тумерта инзаре воккха Ӏелим таг хилла, дукха Ӏилманаш хууш хилла. ТӀаккха Александрехьа жима хан яьллачул тӀаьхьа шен даӀват дан дӀаволавелла иза. ТӀаккха даӀват дан дӀаволавелча, Мухьаммад ибн Тумерта шен даӀватехь хаза нехан санна чӀогӀа шога таг хилла иза, къиза таг хилла иза, диканиг де олучохь, вониг ма де олучохь чӀогӀа шога хилла-кх иза. Цундела Александрехь болу наха цуьнан и шогалла ла ца елла, МагӀриби дӀадоьдуш долу хӀурдкеман тӀе хаийна иза, Александрера араваьккхина цара иза. ТӀаккха оцу хӀурдкеман тӀехь нах къаркъанаш молуш, къинош деш хилла, царна даӀват дан ваьлла, иштта шен шога оцу некъа цийний. ТӀаккха цара а цуьнан и шогалла ла ца елла, хьа а лаьцна, хӀорда чу кхоьссина иза. ТӀаккха ша хӀорда чу кхоьссича, оцу хӀурдкеман тӀаьхьара дӀа ца волуш, нека а деш, дикка царна тӀаьхьа дӀавахана иза. Вукхара къа а хетта, Нагахь санна хьо вай МагӀрибе дӀакхаччалц хьо дӀасаэцна эр валахь, шаьш хьалавоккху хьо аьлла, иштта цаьрца барт бина, юханехьа цара хӀурдкеман тӀе хьалаваьккхина иза. ТӀаккха иштта и Мухьаммад ибн Тумарт ал-Махьдийя олуш йолу метте кхаьчча иза, и меттиг Тунусехь ю. ТӀаккха эццахьа оцу меттехь юха а шен даӀват дан дӀаволавелла иза, иштта шен оцу шогаллиций. Нах а чӀогӀа къехкаш, уьдуш хилла Мухьаммад ибн Тумартах, цуьнан и шогал бахьана долуш. Ша долу вон хӀума цхьана дийнахь дӀадаккха гӀерташ, массо а дика хӀума а нахе цхьана дийнахьа дайта гӀерташа, иштта оцу некъаца даӀват деш хилла-кх Мухьаммад ибн Тумарт. Ша долу вон хӀума цхьана дийнахь дӀадаккха хьажар, ша долу дика хӀума цхьана дийнахь нахана тӀедилла хьажар, иза АллахӀан суннаташна нисса дуьхьал ду иза. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь ша даӀват дечу хенахь массо а вон хӀума цхьана дийнахь дӀадаккха ма ца хьаьжна, я массо а дика хӀума нахе цхьана дийнахь дайта ма ца хьаьжна иза. Пайхамаран амарш дуссучу хенахь жим-жим дуссуш ма хилла, масалан, джихӀад хьокъехь амар дуссучу хенахь уггар хьалха АллахӀа бусулба нахана тӀом бан пурба делла, цул тӀаьхьа шайна хьабечарна дуьхьал тӀом бе аьлла амар дина, цул тӀаьхьа массо а мушрик нахаца тӀом бе аьлла амар дина, жим-жим доьссина, къаркъан хьокъехь а иштта жим-жима хьарам дина АллахӀа къаркъа. Цундела массо а вон хӀума хьо цхьана дийнахь дӀадаккха хьажар, я массо а дика хӀума нахана цхьана дийнахь хьо тӀедилла хьажар, иза АллахӀан суннаташна нисса дуьхьал ду иза. Мухьаммад ибн Тумарта иштта некъ хилла. ТӀаккха и шога хилар бахьана долуша, оцу шен даӀват тӀехьа и сила къиза хилар бахьана долуш нах цуьнан гондахьара уьдуш хилла. ТӀаккха цуьнан гондахьара нах идча, цхьа цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча АллахӀа боху Къуръан чохь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Нагахь санна хьо хиллехьара шога, дог чӀогӀа долуш, хьуна гондахьара бовдур ма бара уьш боху АллахӀа, пайхамаре боху иза. ТӀаккха кхиболу нах а даӀват тӀехьа къиза хилча, шога хилча, цхьа а шеко йоцуша, царна гондахьара нах а дукха чӀогӀа бовдур бу. ТӀаккха иштта Мухьаммад ибн Тумарт шен даӀват деш волуш ву оцу Ал-Махьдийя олуш йолу меттехьа Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали бохуша цхьа стаг кхетта цуьнех. ТӀаккха цуьнга хаьттина цо, МагӀрибера хилла иза, хӀокху Тунусехь вовшах кхетта и шиъ, хьо хӀун деш ву кхузахь, хьайн мохк битина араваьлла хӀунда лелаш ву хьо аьлла хаьттина цо цуьнга, Ӏилма лохуш, дин лохуш лелаш ву ша аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ибн Тумарт аьлла цуьнга, соьгахь ду, Ӏилма а ду соьгахь, дин ду соьгахь аьлла. ТӀаккха Делан дуьхьа ши ваша хилла цаьршиннех. Кхул тӀаьхьа Делан дуьхьа вежаралла леладер ду вайшимма аьлла, иштта барт хилла, Мухьаммад ибн Тумарта мутаӀелим хилла дӀахӀоьттина иза, Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали бохуш верг. ТӀаккха хӀара шиъ иштта шаьшшинна даӀват деш лелаш волуш, хӀокхаьршинна даӀватан жоп делла, пхи стаг хьакхетта кхаьршиннех. ТӀаккха ворхӀ стаг хилла хӀорш, жима тоба вовшах кхетта кхеран. ТӀаккха Мухьаммад ибн Тумарт аьлла, шеца волуш волу оцу ялх стаге аьлла цо, шуна ма-гарра, мурабитӀунийн пачхьалкхехь къинош даьржина, вон мел долу хӀума даьржина, хьаькамаш зулам деш бу, нахана ца йогӀуш, тӀейохкуш яккхий налогаш ю, зударий коьрта Ӏуьллу арабуьйлуш бу, къаркъанаш оьцуш духкуш деш ду, и хьал нисдан деза вай аьлла, амма бакъду, нис муха дан деза? Тоьхна коьртера паччахьаш дӀа а баьхна, ваьш коьрте а хӀиттина, тӀаккха хьал нисдер ду вай аьлла, иштта барт хилла церан. Мухьаммад ибн Тумарта Ӏабдуллах ибн Ясин, рахьимахуллах, бина болла некъ бан лууш вацара, масийтта шарахь дуккха а хан чохь даӀват деш, нах нисбеш, нах Ӏама а беш, нах кхета а беш, и хӀума дан лууш вацара, амма бакъду, воьдуш лаьтташехь тоьхна, паччахьаш коьртера дӀа а баьхна, ша коьрте а хӀоьттина, тӀаккха хьал нисдан лууш вара. Оцу заман чохь мурабитӀуни волуш волу паччахь Ӏали ибн Юсуф ибн Ташфин, оцу хенахь мурабитӀуни пачхьалкхехь шариӀат хилла, шадерг хилла, хила ма-деза бусулбанех пачхьалкх хилла, амма бакъду, иштта къинош гучудевлла-кх дуьненах Ӏехабалар бахьана долуш, дуьненан рицкъанаш шорта кара кхачар бахьана долуш шорта ледарлонаш гучуевлла, амма бакъду, цу тайпа ледарлонаш ю аьлла, бусулба паччахьна дуьхьал ваха мегар дац динехь. Мухьаммад ибн Тумартна а, цуьнца болчарна а дино бакъо ца ло, хьал иштта а долуш, бусулбанех паччахьна дуьхьал ваха. ШариӀат лаьтташ мел ду, бусулба дин уьш леладеш мел бу. Амма бакъду, Мухьаммад ибн Тумарта, вай хьаха ма-дарра, шен некъ бу и хьал нисдан. ТӀаккха Ӏали ибн Юсуф бохуш волу бусулбанех паччахьна и хабар хезчи, иштта Мухьаммад ибн Тумарт бохуш цхьа стаг ву, бусулбанех паччахьна дуьхьал нах меттахбаха гӀерташ ву иза аьлла, и хабар цунах дӀакхаьччи, Мухьаммад ибн Тумирт хьакхайкхина цо, мурабитунийн пачхьалкхера Ӏелим нах хьа а кхайкхина, царна юккъехьа муназарат хӀоттийна цо, дискусси хӀоттийна цо. ТӀаккха оцу муназаратехьа Мухьаммад ибн Тумирта кхиболу Ӏелим нах шаберш а охьатаӀийна цо. Мухьаммад ибн Тумирта вукху Ӏелим нахел лакхаваьлла-кх оцу муназаратехь, хӀунда аьлча вай хьаха ма-дарра, иза инзаре воккха Ӏелим стаг хилла иза. ТӀаккха Мухьаммад ибн Тумирта оцу мажлисехьа пачхьалкхехь долуш долу къинош, даьржина долу и вон мел долу хӀуманаш хьехийча, уьш дийцча, бусалбанех паччахьа Ӏали ибн Юсуфа вилхина оцу мажлисехь. ТӀаккха оцу мажлисехь хилла мурабитунийн пачхьалкхехьа волуш волу воккха Ӏелам стаг Малик ибн Вахиб бохуша деш стаг хилла. Къеди, къеда хилла иза оцу заманчохь. Цо аьлла, Ӏали ибн Юсуфе аьлла цо: «И Мухьаммад ибн Тумирта чу а воллий, хӀора дийнахь цунна цхьацца динар дохка цунна, цхьа жиммал ха ялахь, хьайн доллу рицкъ дохка дезар ду хьан цунна, и доьхкича а, и са цо ницкъ кхочур бац хьан», аьлла. Амма бакъду оцу бусалбанех паччахь вазиро: «Чу ма волла иза, ахь и чу воллахь нийса хир дац, цо бина болу хьехамех велха а вилхина юха ахь и чу воллахьа, ахь лелош дерг цхьаьна ца догӀу, чу ма волла, и ша цхьа стаг бен вац, цуьнца важа ялх накъост бен вац, хьо мурабитунийн пачхьалкхийн паччахь ву, цо вайна дан зе дац», аьлла, иштта дӀавахийтина цара иза. Эццара араваьлча, Мухьаммад ибн Тумирта Марракешера ара а ваьлла, уллехь болу цхьана махка дӀавахана иза, оцу махкахь накъост хилла цуьнан. ТӀаккха цуьнан накъоста хьуьн лаьмнаш юккъехь йолу цхьана юьрта дӀагӀо аьлла хьехар дина цунна, Тайн-Малал олуш йолу юрт. Цул тӀаьхьа цхьа ха яьлча, и юрт, Тайн-Малал олуш йолу и юрт, Мухьаммад ибн Тумирта кхуллур йолу пачхьалкхийн столица хир ю иза. ТӀаккха оцу юрта дӀавахана Мухьаммад ибн Тумирт. Вай хьаха ма-дарра, воккха Ӏелам стаг хилла иза, тӀаккха захид хилла иза, дуьненаца баш бала боцуш, дуьненан хӀуманаш оьшуш воцуш, шеций цхьа Ӏаси бен кхин хӀумма а лелош ца хилла, и цхьа кӀеззиг бен яам юуш ца хилла, и чӀогӀа Делах кхоьруша, чӀогӀа дукха Ӏилма долуша, иштта стаг хилла-кх иза. ТӀаккха оцу жима юрта дӀакхаьчча Мухьаммад ибн Тумирт, тӀаккха иштта волу и стаг гича, нах чӀогӀа тӀаьхьахӀитта буьйлабелла цунна, оцу юртахь шен даӀват деш хилла иза. Оцу юртахь тӀаккха цхьа жамаӀат кхоьллина цо. Жима жамаӀат кхоллаелла цуьнан оцу юртахь, оцу жамаӀатан цӀе ЖамаӀатул Муваххьидин аьлла цӀе тиллина цо, муваххьидунийн жамаӀат. АллахӀ цхьаъ веш болчеран жамаӀат аьлла цӀе тиллина цо. И цӀе хазнех санна чӀогӀа кхераме цӀе ю цо оцу заманчохь шен жамаӀатан тиллина йолу цӀе, хӀунда аьлча цо тиллина йолу оцу цӀарехьа цхьа шеко йоцуш ишар ю, кхиболу нах а, жамаӀат йоцуш кхиболу нах а, уьш ша муваххьидунаш бац аьлла, уьш ша бусулба бац аьлла, оцу цӀарехьа ишар ю. ТӀаккха и жамаӀат кхоьллинчул тӀаьхьа Мухьаммад ибн Тумирта Ӏакъидатехьа цхьацца галдевлла хӀуманаш гучудийла доладелла. ХӀунда гучудийла доладелла аьлча, вай хьаха ма-дарра, Багдадехь цо шиӀитийн Ӏелимнахаца а дешнера цо, муӀтазилитийн Ӏелимнахаца а дешнера цо, иштта кхин йолу тилаелла йолу тобанийн Ӏелимнахаца а, шуьнан кара кхаьчча волу Ӏелим стагца вахьа а хуий, цуьнгара Ӏилма Ӏамадеш хиллера цо. Цундела йолла и Ӏакъидаташ цо ешар бахьана долуша, хӀинца шен жамаӀат кхолла ша волавелча, Ӏакъидатехьа галдевлла хӀуманаш гучудийла доладеллера цуьнан. Цуьнан Ӏакъидатехь гучуделира ша маъсум ву аьлла, къа деш вац ша, галволуш вац ша аьлла, иза гучуделира цуьнан Ӏакъидатехь. Иза шиӀитийн Ӏакъидат тӀера хьаэцнера цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа ха яьлча, мурабитунаша ал-муджассима олуш йолу тобанах бу аьлла, дӀакхайкхийра цо, хӀунда аьлча АллахӀа шен Къуръан чохь а, пайхамаран суннатехь а сацийна долу сифаташ уьш сацош болу дера. АхӀлу-сунна вал-жамаӀа Ӏакъидат йолуш хилла уьш, АллахӀа шен Къуръан чохь, пайхамаран шен суннатехь сацийна долу сифаташ АхӀлу-сунна вал-жамаӀа Ӏакъидатехь сацош ду. Цундела уьш ал-муджассима олуш йолу тобанех бу аьлла дӀакхайкхийра цо. Иза и Ӏакъидат муӀтазилиташкара хьаэцнера цо. Цундела цо уьш оцу тобанех бу алар бахьана долуша мурабитунашна такфир дира цо, керста бу уьш элира цо. Ӏали ибн Юсуф бусулбанех паччахь а керста ву, цуьнан гондахьа мел болуш болу куьйгалхой а, цуьнан гондахьа мел болуш болу Ӏелим нах а керста бу, оцу пачхьалкхехьа царна реза а болуш Ӏаш болу нах а керста бу аьлла дӀакхайкхийра цо. Царна ша такфир дар бахьана долуш, церан цӀийнаш хьанал дира цо, церан рицкъанаш хьанал дира цо шен жамаӀатан. Уьш байинчарна къа дац, амма бакъду цул сов уьш байинчарна ял ю аьлла дӀакхайкхийра цо. Иза хаварижашкара хьаэцнера цо. ЦӀий чӀогӀа сиха Ӏанадеш вара Мухьаммад ибн Тумарт. МурабитӀине Ӏанийна а ца Ӏаш, шен жамаӀатехь болу нехан а цхьаьна ша реза воцуш волчун, шена жимма а дуьхьал вистхуьлуш волчунна тухий такфир дой, церан цӀий Ӏанадеш вара иза. И Ӏакъидат хаварижашкара хьаэцнера цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча ша Махди ву аьлла дӀакхайкхийнера цо. Ша Махди ву аьлла дӀакхайкхийча, наха бакъвира иза. Цуьнан гондахьа йолу цуьнан жамаӀато цо Махди ву аьлла дӀакхайкхийча а бакъвира иза. ХӀунда аьлча нахана дин девзаш ца хилла, нахана Ӏакъидат баххаш девзаш ца хилла. Вай хьаха ма-дарра, мурабитӀуне Ӏелам наха цхьа кӀезиг бай шена тӀе Ӏамал ца йогӀуш долу хӀуманаш цийний занят бара, оцу хӀуманашна шайн болу ницкъ а, шайн йолу ойла а оцу хӀуманашна дӀаелла Ӏаш бара. Нахана ма-дарра дин Ӏамадина ца хилла цара, нахана Ӏакъидат йовзийтина ца хилла цара. Цундела Мухьаммад ибн Тумарт санна волу стаг хьа а веана, тӀехьаьжча Делах кхоьруш стаг ву хӀара, дуьне оьшуш стаг вац хӀара, шорта Ӏилма долуш стаг ву хӀара, тӀаккха хӀокхо дуьйцуш долу хӀуманаш нахана бакъ хетта, нах цунна тӀехӀиттина. ТӀаккха Мухьаммад ибн Тумарта иштта шен жамаӀат вовшахтоьхна ша ваьлча, мурабитӀунаш цийний тӀом бан дӀаволавелира иза. МурабитӀунашний Мухьаммад ибн Тумартний юккъехь боккха исс тӀом хилира. Оцу исс тӀамах ворхӀ тӀамехь туьйлира Мухьаммад ибн Тумарт. Шина тӀамехь ийшира иза. Уггар хьалха царна юкъехь хилла болу тӀом 518-гӀа шарахь хилла. Оцу тӀамехь мурабитӀинех 15 000 стаг вийна-кх муваххьидунаш. ШолгӀа хилла болу тӀом 524-гӀа шарахь хилла. Оцу тӀамехь мурабитӀунаша муваххьидинех 40 000 стаг вийна. Хьажахь, бусулба нах, эзаршкахь бусулба нах бу-кх леш. Иза пайхамар лелийна некъ ма бац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Мухьаммад ибн Тумартал хьалха дӀабахана болу хӀума нисдеш хилла болу наха лелийна некъ ма бац, оццул бусулба нах эзарнашкахь хӀаллакбеш, хӀумма а нис ма ца дина Мухьаммад ибн Тумартал хьалха дӀабаханчара. ТӀаккха мурабитӀунашний, муваххьидунашний юккъехь хилла долу оцу тӀемашкахь юккъера хьалаьцча, 90 000 стаг велла-кх. 512-гӀа шар тӀера дӀадуьйладелла и тӀемаш 551-гӀа шар тӀе кхаччалц. Оцу 28 шар чохь 90 000 бусулба стаг велла-кх. ТӀаккха чӀогӀа тамашийна хӀума ду иза, Мухьаммад ибн Тумарт, оццул дукха Ӏилма долуш, оццул дукха хӀума хууш волу стаг, шел хьалха дӀабаханчара нийса некъ шена гойтина боллушехь, оццул бусулба нехан цӀий Ӏанош некъа тӀехула иза муха вахана, инзаре тамашийна хӀума ду иза. ТӀаккха 524-чу шарахь Мухьаммад ибн Тумарт велира, тӀаккха ша лечу хенахь тӀаьххьара шена тӀаьхьахӀиттинчаьрга весет дира цо: диканиг де ала, вониг ма де ала, дуьненах ларло, элчан суннатан тӀаьхьадерза, тӀаккха пайхамарал тӀаьхьабаьхкина хилла болу дика халифийн некъан тӀаьхьадерза, тӀаккха джихӀад деш хилла АллахӀан новкъахь, шайна коьрте хӀоттийначуьнга ладугӀуш хилла, АллахӀа бохург деш и мел ву аьлла, иштта весет а дина, муваххьидунийн коьрте Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали дӀа а хӀоттийна, велира Мухьаммад ибн Тумарт. Иштта Мухьаммад ибн Тумарт воккха Ӏелам стаг хилла иза, воккха муджахӀид хилла иза, амма бакъду иштта цхьа тамашийна, вай хьаха ма-дарра, тамашийна хӀуманаш хилла цуьнан, чӀогӀа къиза шога стаг хилла иза, тӀаккха Ӏакъидатехь а дуккха а вай хьехийна долу галдевлла хӀуманаш хилла цуьнан. ТӀаккха иштта Мухьаммад ибн Тумарт дӀаваьлча, цуьнан метта хӀоьттина волу Ӏабдул-Муъмина кхидӀа а мурабитӀунаш цийний тӀемаш дӀадаьхьира цара, тӀаьххьара Марракешехь тӀом хилира мурабитӀунашний, муваххьидунашний юккъехь. Оцу тӀамехь дукха мурабитӀунаш байира, мурабитӀунийн пачхьалкх дӀаелира, керла пачхьалкх кхоллаелира, Давлатул муваххьидин аьлла, муваххьидунийн пачхьалкх аьлла, керла пачхьалкх кхоллаелира. ТӀаккха цул тӀаьхьа 90 000 бусулба стаг цӀий Ӏанадеш муваххьидунийн пачхьалкх кхоллаеллачул тӀаьхьа хӀун хилла? Муваххьидунийн Ӏакъидат нисъеллий, церан ойланаш нисъеллий, цара хьош болу некъ нисбеллий, я хӀинца а Мухьаммад ибн Тумарт маъсум хилла, иза Махди хилла, кхиболу бусулба нах шаьш доцуш, кхиболу бусулба нах керст бу бохуша, царна такфирш деш кхидӀа а дӀабахана уьш, я цул тӀаьхьа нисбелла бусулба динехь хила ма-езза пачхьалкх дӀаяьхьна цара. Иза вайна тӀехь тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.